February ni thum zinglei phungchimnak kan tong ṭhan hna i a nan dam cio lai ka ruah ko. Tuzing na ruah ding pawl hi Karenni ah KNDF le sac ralhrang karlak kahdohnak ah sac ralhrang hliamtuar le thi kong siseh cun mipi lei mipi ralkap KNDF lei nunnak liammi kong Cun Falam tlawmpal update an tuah lai i cun Hakha lei hin thawngpang um lo kan zoh tuah hna lai. Hakha le Thantlang karlak sac ralhrang an um ti maw timi biahalnak kha van tam pah i kha zong kha tuzing ah tlawmpal ka van tan chih te lai i AA nih Mandaw mipi an khuapi an dawi hna timi kong cun Min Aung Hlaing nih sac ralhrang thazaang biatak tein chap aa tim timi kong le Chinram ah tutiang sac ralhrang kut in mipi minung zeidah nunnak liam cang timi pawl kan ruah hna lai. Okay, up here thawngpang chung ka luh hlan ah ka chim tawn bantukin zing zaanglei Kawlram kong siseh ram thumnak ram hnihnak Chinram kong Laiholh tein kan chim peng i thawngpang theiping nan duh ve ahcun Kan YouTube channel hi subscribe na tuah ve law subscribe na tuah ahcun thawngpang nangmah na kawl hau ti lo. Na phone ah automatic in YouTube ah kan chia bak in a lut lai i thawngpang na ngai kho peng ve lai timi kha biahmaiṭhi ah chim ka van duhmi a si. Okay. Asicun thawngpang chung ka lut hna lai i Falam Dirhmun in van lut sehlaw Falam hi zahan zan zong ka tlawmpal kha van chim cang ahcun 268 Ṭakhongpi kha cu hlan ah khan sac ralhrang pawl leng an chuak. Sac ralhrang pawl leng an chuah lawng si loin sac ralhrang ah thazaang rak i chimmi M M17 vanlawng in ra chiami hna kha an buaipi hmasa hna i mah pawl kha cu anmah CNO CNDF Brotherhood lei Chimnak nawl chimnak a ngei nawl a ngeitu hna nih an chim ning cun kan thiamfai dih cang hna tiah kha chim an chim i cun 268 Ṭakawngpi a ummi sac ralhrang he doh kan doh cuahmah hna lio le kan si kho tawk kan i zuam cuahmah lio a si. Drone kan hmang kho lo mic an hmanmi pawl kha drone nih a thlak kho lo i kan hmang kho lo caah tutiang kan lak kho lomi a si. 268 Ṭakawngpi kha tuan tein lak rak i tim cang nain ruahlopi sac ralhrang thazaang rak i chap caah Falam khua chungah ṭummi sac ralhrang pawl kan buaipi hmasa hna i anmah kan buaipinak hna khan kan rau tukmi a si. Atu cu 268 Ṭakawngpi kha tang i tlangpar ah kan um ko. Rauhhlan ah kan lak lai. Mipi tangka thawhmi si u. Mipi Chin Brotherhood thazaang kan petu le AA Cun PDF, BPL le Falam operation kalpimi hna caah hriamnam siseh, thazaang siseh, eidin tirawl thawmi vialte lawmhnak nan cungah tlung ding cang timi kha thawng an thanhmi si. An chim ning cu Falam kan lak dengmang cang ti nak hin ning li cu si cang. Le tu tiang ahcun an la rih lo i an dirhmun hi Falam 268 kong pi kha cu lut cu an lut kho rih lo timi kha thawngpang kan theih i Falam hi lawlaw se cu an la rih lo timi kha mipi sinah update ka van tuah khomi si seh law. Okay, Hakha hin tu lio ah ka van langhter lem lo i Hakha he a caan te ah khin Hakha Thantlang le Hakha karlak Hakha khua kam hrawng ah khin meithal khi a puak pah tawn. A ruang cu mipi nih nan ka hal bantukin Thantlang le Hakha karlak sac ralhrang kha cu hlan caan rak thiamfai dih hna. Nain sac ralhrang kha tlawmpal thazaang van um ṭhan i Hakha Hakha le Thantlang karlak si loin Timit in Hakha lei deuh ah khin sac ralhrang cheukhat an um ṭhan timi kha thawngpang kan theih i mah sac ralhrang pawl a ummi he khan a caan ah meithal a puak i an kap timi kha thawngpang kan theih. Cun CC operation pi kha an thawk rih lo caah tlukpi nih fakpi in kahdohnak cu an kalpi lo. I kah awk a ṭhat caan ah le i kah lo awk a ṭhat lo caan ah khin an kap i meithal a puak timi kha Atu Hakha le Thantlang karlak thawngpang tlawmpal update ka van tuah chihmi si. Timi tin Hakha lei deuh ah khin sac ralhrang cheukhat an um timi kha tuzing ah mipi sinah van tan chih ka duhmi si. Mah zong kha chim cu kaa tim lem lo nain biahalnak tete kha van tam pah cang caah khan tuzing cu va lat awk nan ṭha ti lo i ka van update pah le Hakha le Thantlang le sac ralhrang kha an dih lo timi kha Tuzing ah tlawmpal van chim si ka duhmi a si. Thantlang a dirhmun ka cu amah ning si ko, cu hlan ka chim bantuk in amah ning si ko. Sac ralhrang pawl umnak hmunhma inn pawl kha Chinland cozah ralkap nih a thar in an lak timi thawngpang a um lo i tikhan an hngak ko hna, tikhan hngak ko hna. CC operation an thawk tikah kahdohnak an pehzul ṭhan lai tiah ka zum ko. Zeisipoah Thantlang operation le thil dang kong ah kha cun chim awk kha um lem lo timi kha atu zing ah chim ka van duh chihmi a si. Ok, a si ahcun a pahnihnak ah thlanglei Rakhine ram lei thawngpang tlawmpal update ka van tuah lai i Rakhine ram ah khan AA le AA ralkap Rakhine ralkap pawl AA AA nih Mandok chungah um Mandok khua ummi Rakhine state ah ummi mipi inn 70 le inn thum a minung in 500 pawl 500 an si. Mah hna khan February ni khat ah Mandoram atu nan umnak khuapi in chuahtak um nan chuahtak hna lo kan rat ṭhan tikah cun meithal in kan kah hna kan thah dih hna lai. Kan ram ah um ti hlah un tiin ralring an pek hna i minung khuachung mi pawl cu an chuak hna i atu hi umnak hmunhma zong ṭha ṭhian ngei lo tiva kam ah khua an sa. Cheukhat cu Bangladesh ram lei ah zam an i tim timi kha thawngpang kan theimi si. Thlanglei ei tuahsernak zong a ṭha lo ngai. Mipi ca dothlennak kan tuan ti lio ah mah bantuk in sipuayi politics an khel pah i politics lei an kal pah mi cu a ṭha lo ngai tim zong ka tu zing ah tensi ka van duh. Cun mah kong he pehtlai van pe rih ka ti ka duhmi cu a zanzan ah The Chinland Information page live ah cun ka chim cang i atu naite kan hnulei thla hrawng i a leng ngaimi Four Brother Rohingya Muslim ralkap hna nih AA cu biatak tein kan do lai timi kha thawng an ra thanh. Mah thawng an thanhmi kha nizan ah AA do dingah Four Brother Muslim ralkap pawl kan roi dih cang. Biatak tein Rakhine ralkap AA cu kan ṭhuat lai, kan doh cang lai timi kha mipi sinah theihter nak an tuah i mah Muslim ralkap hi Bangladesh lei nih sponsor an pek hna i an dirkamh hna, training hna an pek hna timi hna kha thawngpang kan theih. I tutan an timhtuahnak an ngeimi hi an i timhtuah ning thil a kal ko ahcun ṭih an nung ngai ti lai i AA le tu Rohingya Muslim ralkap pawl karlak ah hin kahdohnak hi a fak ngai te lai timi zong kha mipi sinah chimchih ka van duh i tulio AA hi ral a ngei ngaingai timi zong kha chimchih ka van duh. Chinram a cawlcang ning siseh, thlanglei Rakhine ram i mipi cungah amah le a ṭang duh lomi le amah support duh lomi le amah dirkamh duh lomi hna cungah a thil tuah ning le a umtu ning cu lung a nuam lem lo, a ṭha lem lo timi zong kha tuzan tan chih ka van duh. Khua ah mah te um ko mi hna nan chuah lo ahcun na inn le nan lo kan hrawh dih lai, nanmah zong kan kah hna lai tiin thawng an thanh hna i ralring pek hna caah cheukhat cu atu an zaam thluahmah timi kha thawngpang kan theih khawh tawk a si. Atu ka van pe chih duhmi cu atu thlanglei Karenni lei ah kahdohnak hi a fak ngai i mah Karenni le operation kalpimi PDF cheukhat le KNDF an si i kaphnih karlak ah kahdohnak um. A ruang cu atu Karenni Shan ramkulh ramri pawl KNDF pawl nih an rak lakmi kha atu KNDF le PDF cheukhat nih mipi ralkap nih an rak lakmi kha sac ralhrang nih lak ṭhan a tim i an rak fuh ṭhan hna. Kaphnih karlak kahdohnak kha chuak ṭhan i sac ralhrang lei in a tlawm a tlawm lei 40 hrawng nunnak a liam i cu KNDF pasalṭha mipi ralkap lei in minung paruk nun a liam ve timi kha thawng ka theih khomi a si. Thlanglei Sian ramkulh lei khi kahdohnak a fak ngai. A ruang cu Myo thazaang a ṭhawng ngainak hmun lei a si ve i cun mipi ralkap tlangcung hriamtlai pawl an thazaang a ṭhawn ngainak nak hmun lei pi si ka lei khi kahdohnak a fak ngai. Khi kanmah Laitlang lei Chinram lei hi kahdohnak a fah ve caah hin ka lei thawngpang khi kan langhter tuk lo i kan van tuah tuk lo le si. Thlanglei mipi ralkap nih Kahdohnak an kalpimi chaklei nakin kahdohnak a fak deuh i ṭih a nung deuh timi zong kha chimchih ka van duh i Min Aung Hlaing nih a sungcianak pawl kha lak ṭhan le kirhnawh ṭhan aa tim timi zong kha mipi sinah chimchih ka van duh i Min Aung Hlaing hi tukum cu biatak tein nih zong a sungcianak pawl kha kirhnawh ṭhan i lak ṭhan aa timnak hmun tam taktak Rakhine ram ah siseh, thlanglei Shan ramkulh lei zong siseh, cun a dangdang zongah lak ṭhan ai tim tim zong kha thawngpang kan theimi a si i zeisi poah mipi kan lungre theih awk si lo, mipi nih kan tei ko lai timi zong kha chim ka van duh chih. Cun van pe chap ka duh rihmi cu atu lio kan chim tawntu Min Aung Hlaing nih kum 18 le kum 30 le kum nga karlak mino ka tlaih hna lai, ram rak va ka lutter hna lai timi kha atu ah nizaan Naypyidaw February Naypyidaw February Naypyidaw ah February ningkhat meeting an tuahnak kha chim i mipi sinah thawngthanhnak a tuah. Nan fale ramdang kal dingmi zong lam kan phih dih hna lai. Mino ralkap a lut khomi cu kan lutter dih hna lai i ralkap kan ṭuanter hna lai ti zong kha thawngthanh. Atu hi mino tlai ding le kawl ding Min Aung Hlaing thazaang a chuah cuahmah lio a si. Ralkap thazaang ṭhawnter a tim ve Min Aung Hlaing zong nih timi kha tuzan mipi sinah chim ka van duh i Kalaymyo siseh, Mandalay siseh, Rangoon siseh, hmun dang ka dang ah mino daithlang awk kan ṭha lo. mipi ralkap a ṭuan dothlennak tel lomi nan si zongah sac ralhrang kut ah lut nan duh lo ahcun fimkhur tein rak ṭhu dir ung tim zong ka tu ca che ka van i duh hna. Tuzing ah tlawmpal van pe rih ka duhmi cu Chinram dirhmun Chinram ah minung zeizah dah Min Aung Hlaing kut in nunnak a liam cang ti ahcun kum li chung kan dothlennak ah Chinram ah mipi Chin mipi nunnak a liammi hi zahnih 1291 1291 hi Min Aung Hlaing kut bak in Chin mipi nunnak a liam cang. Kum li chung kan dothlennak ah timi kha tuzing ah mipi sinah tlawmpal update van tuah chih ka duh i Atu lio kan dirhmun ah hin Min Aung Hlaing hi ṭih a nung chin lengmang. Khika zawn dah bom a thlak lai, khika zawn dah thlak lai lo timi kan thei. Nai zong ah Kalay pawng Khuku timi khu khua ah khan bom a thlak ṭhan i ka chim cang kha ngakchia cheukhat ah cun ril zong chuak dih, an ut dih. Minung pahra thimi chungah kha timi kha ka chim cang le khika zawn ah bom a thlak la timi kan theih lo caah hong paoh fimkhur tein um i zuam cio hna usih law ralring te um cio hna sih cung chim ka van duh chih. Daithlang awk kan ṭha lo. Mah ka chim ruang nan thinphang seh ṭih um ka tinak si lo. Nain kan umnak cio tu in fimkhur tein ṭhudir i zuam hna usih timi zong kha tuzing chim chih ka van duh i. Okay, tuzing kan ruah khom camai vel siseh law zaanglei ah chun ah update um ahcun zaanglei ah update thu kan pek ṭhan te hna lai timi zong kha chim chih ka duh i kan YouTube channel subscribe nan tuar lo ahcun subscribe tuar ah kan bawmh ve um ti ka bia ka donter. Okay. God bless you all.